Tuatahi ake he mihi nei ki te pou matua, te pou herenga tangata, pou herenga waka a Puti Mackie me ngā kaimanaaki i te rōpū He Kura Te Tangata. Koutou rā e kawe nei tēnei kaupapa mō ngā tau mā haere ki muri, tēnā koutou. This year Te Papa is acknowledging Matariki with the theme of looking back at the previous year, he hokinga mahara, lamenting those who have departed this realm and looking, looking towards the new year ahead. Te ara whakamua, te tau hou. It is the time to gather with the whānau to kōrero, waiata, entertain, learn, share kai and to plan and renew for the new year. We also look to our pakake for wisdom and guidance, particularly while overcoming adversity in these current circumstances. This is an opportunity to soak up their mātauranga while we also acknowledge, celebrate and support all of our kaumātua pakake. While our taukura, while our taikura cannot be with us in person this year, we can still celebrate them and enjoy their waiata. All the rōpū from across the motu who have performed at Taikura Kapahaka at Te Papa present one of their waiata to share with us. So sit back and enjoy our celebration of Taikura in this special Matariki 2020 offering, Whakanuia te wā o Matariki. Kia ora koutou. Tēnā koutou katoa. I tēnei wā, ko au te kaikōrero mō te Hokowhitu a Tū Taikura, pakeke hoki. Ia tau, ia tau, ka haere mātou ki Te Whanganui-a-Tara, ki Te Papa, ki te whakanui i te wā o Matariki. Mīharo rawa atu ki aku pakeke te tū ki runga i te atamira, ki te haka me te waiata. Ko tō mātou waiata i tēnei tau, ko te mātauranga o te Pākehā. Nā te tipuna, nā Tuini Ngāwai tēnei waiata i tito i roto i ngā tau 50. Nō reira, ngā mihi mō te tauhou, mō Matariki 2020, kia koutou katoa, mauri ora, mauri tū. Tēnā koutou katoa. Kia tūpato i ngā whakawā. Herangi ahau and I am a member of the Ngāti Awa Taikura Rōpū. I enjoy being part of the Taikura Kapa Haka, which resonates with that unique sound, that distinctive kuia koroua sound that only a mature voice can sing. Our bones may be weary, our voices mellow. We may not all have the actions right. We sway as we feel, we move as the tune takes us. But we enjoy being on that Te Papa stage and in the moment. We have selected Oe Te Aroha, a composition by Mate Anini Haruera, which was written in 1986. The composition was originally a waiata, but later became a poi. We acknowledge that two of Auntie Mate's daughters are in our Ngāti Awa Taikura rōpū. Kia ora. Kia ora koutou. My name is Wendy and I am part of Te Taikura o Te Awa Tupua. Our waiata we have chosen is Te Kahui, written by Morvin Te Anatipa Simon in 2010 and very much a favourite of ours still to this day. Tēnā koutou katoa. E te Marea, koutou i haere mai te ranga nei ki te mātakitaki te au i a mātou nei, mātou, ko Taikura o Te Awa Tupua, ke tuku mihi atu rā ki a koutou katoa. Anei te tangata nei, nāna i tīmata ai i tō mātou nei rōpū, i iwa ngā tau kei muri rā. Kei te whai haere tonu ana i tōna wawata mātou katoa, anei tana pouaru me ana tama hine e rua e āwhi atu rā i a mātou katoa. Te mihi atu rā ki a rātou katoa. Whai kāhui rāna nei, tēnei te mihi atu rā, tēnā koutou katoa. aku nui, e aku rahi, e aku rau rakatira mā, tēnā tātou katoa. Nāia te reo o Te Wai Pounamu e mihi kau atu nei ki a koutou katoa, huri taiāwhiowhio i Te Ika-a-Māui. Otirā, tēnei rā e tū ake nei hei mākai mō ōku paua me ōku taua o te kapa kaumātua o Ngāi Tahu whānui e tū ake nei ki te mihi, ki te tuku i ngā owha ki a koutou katoa. Ahakoa ngā whiunga o te wā, ko te manako ia e noho haumaru ana koutou katoa, me te manako hoki ka hui anō tātou hei tērā tau. Nō reira, kāre au e tōro i ngā mihi, heoi tēnei mātou o te kapa kaumātua o Ngāi Tahu e mihi kau atu nei ki a koutou katoa. Nō reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai rā tātou katoa. Kia kori! Tihei mauri ora! I te tīmatanga ko te kupu kei tō te matua te kupu ko te matua nō te kupu. Nāna ka ngā mea katoa i hanga, kāhore hoki tētehi mea i kore te hanga e i ōna mea i hanga, nō reira kia whakapaingia tōna ingoa i ngā wā katoa. Ki a koutou e te marea, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tēnei au ko Tuātea Smallman nō Ngāti Tūwharetoa e mihi atu nei ki a koutou i tēnei hāora. I runga i te whakaaro kotahi, i runga hoki i te aroha. Tēnā koutou. I rā te koa o tō mātou ngākau, kua tae mai ki te tūtataki ai ki a koutou e te iwi. Tātou, tātou. Tēnā koutou. I tēnei wā, ka tukuna atu tētehi waiata ki mua i a koutou, ko tōna ingoa ko Tae Mai Nei Mātou. He waiata tā mātou ka whai ake nei, ko tēnei waiata nā tō mātou pāpā koroua, nā Wairemana Tamaira i hanga. Ko te take o tā mātou kōrero iaianei, ko te take mō ngā maunga o Tongariro, me ngā moana o Taupō, ā, me te iwi o Ngāti Tūwharetoa. Kia ora whānau! Happy Matariki from Ngāti Kahungunu Taikura. Ko Shay King tēnei, ko au tētehi mema mō te kapa a Taranaki ki te tonga, Taikura. Ko te waiata, ko te waiata ko Ko Ihu. Ko Ihu was composed by Reverend Te Napi Waaka in 1970. The tune In the Summertime by Mungo Jerry. He waiata ā-ringa i tō i tītōhia e Napi mō ngā whakataetae kapa haka i tū ai ki Rātana Pā. I te tau 70 nā tana hinengaro me tōna ārero koi, ā, koi, ā, ka tāngia te waiata nei. Ka tū a Napi he minita i roto i te takiwā o Taranaki ki te tonga, nō roto anō hoki i te hāhi Wēteriana, ka kawe e ia te waiata ki te māria o te hāhi mā rātou anō e wiriwiri nei ka tuku te waiata ki ngā waka taetae. He mea hanga e tauiwi te rangi o te waiata, engari ka āta rāwekeweke te tangata tinihanga nei kia tāia ai ngā reo me waiata me te kupu Māori e whakanikoniko kia tuitui ai, ā, ko te waiata te ua. Ko ngā kupu i ahu mai i ngā karaipiture nā te Pukapuka Tapu, arā, te Paipera Tapu, tēnā e kaha aki i a Napi kia tito tēnei wai. Ko ngā, ko ngā waenga matua o te waiata kei roto i ngā kupu. Huri mai ki au Ihu Karaiti, Hoatuhia, ā, hoatuhia rā tō tinana katoa ki te Karaiti, māna tātou e ārahi i te ao, i te ao nei. Ā, e karanga, ā, he īnoi ki te Atua, Anei ahau te pononga. Me he mea kei te pōuri, kei te māuiui, huri ki a ia, kei tōna wairua te ora mō tō, ā, mō te tinana. Ā, i ngā wā o te taumaha, te e, māna anō e whakaora ake i a koe. Nō reira, e hoa mā, whakarongo ake, koia rā te ara, te tika, te pono. Ka te rā te hae awa mauri ora. He aha te hau e wawara mai? E wawara mai. He tiu he raki, he tiu he raki. Nāna ia mai te pupū tarakihi ki uta. E tikina te au e te kotiko ia te pou. A te pou whakairo, ka tū, ka tū ki te Waitemata i Okuwairangi e tu nei a Tihei, Tihei wa mauri ora. E ngā iwi, e ngā mana, e ngā reo, e ngā mātāwaka, tēnei te mihi ana ki a koe, ki a koutou. E tautoko mai ana ki te pōhiri i te rā nei, a wairua hoki o Whanganui-a-Tara, me koe hoki Pōneke. Te reo karanga mai a Taikura kua tato tenei kapa haka. E tautoko mai e nga mihimihi. Anei a Ngāti Whātua ki Ōrākei, Ngāti Whātua ki Te Kaipara, Ngāti Whātua nui tonu ki te haramai nei i tenei ata. Nō reira kia koutou, āe, a tēnā koutou. E mihi ana ki a koe o tā koutou kapa haka, o te iwi o mō koutou whānau hoki, me te whānau awhi mai o tātou tēnei kaupapa. Nā tēnā koutou. Nā reira, tae mai i tēnei wā o koutou whānau hoki o Ngāti Pātuki Ōrākei, me ngā whānau me ngā kuia me ngā kaumātua. I tēnei rā te huritau o tōna whaea a Mārama. Te 80 me te kapa haka Princess Puti Puti Pai o tēnei rā. Nā reira e te whaea, he mihi aroha. Ki te hārama nei i rima, i rima tau ko tā te kapa haka kei konei. Ko tōna whaea ki te hāramai. Nā reira āe e whaea kia kaha. Kia maea, aroha mai nui i o tātou tēnei wā. Nā reira, o tātou tēnei kaupapa tarāne o Ōrākei ki te haere mai nei te kapa. Me te waiata ta amorangi o ngā tūpuna te kāwau. Ta amorangi te hikoi atu ki, ki te whenua Tāmaki, herea o ngā waka, kia haere au ki Te Taerangi, Ki, ki raro nei, ki te tonga, Pōneke, e muri atu huri koe ko tātou tene whenua, nā ngā waiata o o whānau katoa. Nā reira, ki a koutou, e tēnei wā, tēnei te mihi ana ki a koe, ki a koutou, nā reira, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora mai nō tātou. Ki raro! Kia mau! Ko te paepae tapu a te kawau e tu atu nei. Tena koutou e nga iwi, e nga mana, e nga reo, e nga karanga mana maha, kia ora ra. Mihi mai! Mihi mai ra e nga iwi, Whakatau te whanau nei, ko te paepae tapu a te kawau. Tēnā koutou. Ko Tainui te waka, ko Waikato te awa, ko Maungatautari, Maungākawa ngā maunga. Ko Ngāti Te Oro ki Rangaiti, ko Ngāti Waenganui ki Waimakariri, ko Te Rangitaupi ki Tauwhare, ko Ngāti Werewere ki Rukumoana ki Kaiatemata, ngā hapū me ngā marae. Ko Ngāti Haua te iwi. Ko Cheryl Pēke tōku nei ingoa, ko au te tihona pouako o te rōpū kapa haka Te Taikura ā Haua. Whai muri i ahau nā whakamārama o taku kuia a Te Ao Mārama Maaka me āna whakamāramatanga nā te aha Te Taikura ā Haua tēnei kiriata rerekē. Nā, ko ngā tā mātou tikanga, tikanga i waihotia o mātou Kaumātua, ā, mehemē he whānau ki, i mate ki roto, ā, mō te tau ki tahi, kotahi, kāre āhei ki te whakaatu tā rātou kanohi ki te ao. Koina, ā, te mutunga o te 12 marama, ka āhei ki te whakaatu ki te ao ō rātou ā, whakaahua. Koina. Kia ora koutou katoa. Anei Ta matou roopu te taikura a Haua. Mau mai koutou nga papa e, mau mai koutou i roto i te ao wairua e, kore koutou e waruwarutia e matou e, anei matou o koutou roopu te taikura a Haua e, whakaatu nei nga tohu o ratou ma, Ko mene ki te pō e, nā te mate taurake a te Karauna i noho rāhui mātou e, nāianei ka karanga atu ki te iwi o Hauā e, maranga mai rā, maranga mai rā, Maranga mai rā. Hope! Mere mere! Kahiwara! Ui Kahiwara! Maranga haua e, haua e, haua e, Mihia atu rā ngā iwi e kore. I tēnei rā. Noho te wā o te motu. Nau mai rā, haere mai, mauria mai nā mate tuatini e. Ko te tau o te marama i tēnei rā. Hei te mihi! Kei te mihi atu au, kei te tangi atu, auē. Ka tūhonohono i tēnei rā. Nā mate haere rā, e ngā iwi nau mai rā. Kia ora rā, koutou katoa. Kia ora rā, koutou katoa. Ia wehi! Matariki ahunga nui, Matariki tāpuapua. Ngā mihi o te Tauhou Māori ki a koutou katoa, ko Mātai Smith tēnei e mihi atu nei. Thank you so much for joining us on this special broadcast. Now what we're going to do is take a little bit of a trip down memory lane. This time last year, I had the privilege and honour of playing the guitar with my kaumātua and kuia of Rongowhakaata for the Taikura kaupapa. Ināianei, ka mātai whakamuri tātou ki tā mātou waiata ā-ringa. It is a beautiful song that was written back in the 1950s by Digger Rātapu, tētahi o mātou nei mōrehu koroua kua ngaro ia i te tirohanga kanohi i ēnei rā nei. Kia hoki anō te titiro ki taua waiata, anei te rōpū o Manutūkē, kia titiro ake tātou. I roto i tēnei rā. E te iwi, e te iwi, e te iwi Māori, kia mau, kia mau ki ngā mahi. Āwhinatia mai rātou. Tēnei te rōpū o Manutūkē e mihi atu nei ki a koutou. Haere mai, haere mai rā. Aue, aue, kororuku pō, whakarongo mai ki ō tamariki. E tangi nei e koro, hoki wairua mai rā ki te iwi. I roto i tēnei rā. Neke atu ki mua.